Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya Ikhwansa. Apa kabar semuanya, teman-teman? Semoga teman-teman diberikan kesehatan dan dilancarkan rezekinya. Amin. Pada video kali ini, saya ingin membuat resep herbal untuk mengobati batuk. Jenis-jenis batuk, insya Allah bisa sembuh dengan obat herbal ini. Bahan-bahannya apa saja? Kita siapkan 1 ruas jahe merah, 1 buah jeruk nipis, 1 saset madu atau madu botolan sebanyak 2 sendok makan. Kandungan dari jahe merah ini banyak sekali, diantaranya antioksidan dan juga antimikroba yang dapat melancarkan peredaran darah, membunuh bakteri, dan juga bisa melegakan pernapasan kita pada saat batuk. Dan juga khasiat dari jeruk nipis ini mengandung vitamin C yang bermanfaat untuk tubuh kita di saat kita diserang batuk dan melancarkan peredaran darah, melegakan tenggorokan, juga terdapat antioksidan. Bahan-bahan ini banyak kita jumpai di pasar tradisional, di tempat teman-teman terdekat. Harganya pun sangat terjangkau dan tidak membuat kantong kita menjadi jebol. Oke, langsung saja teman-teman, kita proses peracikannya. Oke teman-teman, langsung saja ke proses peracikannya ya teman-teman. Ini kita siapkan dulu 1 ruas jahenya yang sudah dikupas, lalu kita cuci bersih ya. Kita cuci bersih, lalu kita iris ya. Kita potong kecil-kecil ya. Kita potong ya teman-teman ya, kecil-kecil ya. Lalu kita siapkan panci perebusannya. Kita siapkan pancinya. Langsung saja kita masukkan jahe merahnya yang sudah diiris ke dalam panci. Lalu kita masukkan airnya ke dalam panci juga sebanyak 300 ml. Kita nyalakan api kompornya. Oke teman-teman, kita tunggu sampai mendidih selama 15 menit. Oke teman-teman, ini air rebusan ramuan herbalnya sudah mulai mendidih ya teman-teman ya. Kita lihat sudah mendidih.
Langsung saja kita matikan api kompornya. Lalu kita siapkan gelas dan saringannya ya teman-teman. Kita siapkan gelas ukuran sedang ya. Dan juga ini kita siapkan saringan. Kita saring jahe merahnya ke dalam gelas ya teman-teman. Ini hasilnya teman-teman, ramuan herbal jahe merahnya. Kita tunggu sampai hangat ya. Nanti kalau sudah hangat baru kita campurkan jeruk nipis dan juga madunya. Oke teman-teman, ini ramuan herbalnya sudah hangat ya. Langsung saja kita campurkan madu dan jeruk nipisnya. Kita potong dulu ya, dibagi dua jeruk nipisnya. Lalu kita masukkan ke dalam gelas ya, disaring ya. Kita peras. Kita peras sampai habis ya teman-teman, satu buah. Lalu kita campurkan madunya. Teman-teman bila ada madu botolan cukup 2 sendok makan ya. Lalu kita aduk sampai rata. Oke teman-teman, ini hasilnya yang sudah dicampur dengan jeruk nipis dan madu. Langsung saja kita minumnya ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya ada hangat, ada sedikit asam dan juga manis, karena perpaduan antara jeruk nipis dan jahe juga madu ya. Jadi terdapat 3 rasa ya. Aturan minumnya 2 kali sehari, di pagi hari dan di malam hari ya teman-teman, sesudah makan ya. Rasakan khasiatnya teman-teman, bila rutin meminumnya batuknya akan hilang. Ini segala jenis batuk apa saja ya, batuk kering, batuk berdahak, batuk influenza, insya Allah dengan ramuan ini bisa sembuh ya. Kebetulan saya juga lagi tenggorokannya lagi nggak enak ya teman-teman, pernapasannya juga ini agak sesak ya. Lalu saya minum ramuan ini. Saya rasakan ini udah agak mendingan dikit ya teman-teman.
memang ada asamnya itu ya, asam dari jeruk nipisnya sangat kuat ya. Oke teman-teman, cukup sekian dulu video kali ini. Jangan lupa subscribe, like, dan share sebanyak-banyaknya video ini. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua, dan membagikan video ini mendapatkan pahala yang berlimpah, karena video ini sangat bermanfaat ya teman-teman untuk penderita batuk. Bila teman-teman mempunyai keluhan penyakit, bisa komen di kolom komentar biar saya membuatkan obat herbalnya. Insya Allah penyakit yang teman-teman derita akan sembuh. Jangan lupa berdoa kita ya selalu untuk di masa pandemik ini ya, yang banyak sekali penyakit-penyakit, supaya dijauhkan ya teman-teman. Dan saya mendoakan juga teman-teman yang lagi sakit supaya disembuhkan dan dimudahkan segala urusannya, dilancarkan rezekinya, amin. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Wassalamualaikum.